Naapiffimmi tassa ilai assassorujoorlutik ilaanni. Nallukattat. Uku ilaanni taartertarput, taartikujuttarput. Tassami susassaaleqineq ajorpugut. Neriuppunga nunatsinni piviusumik qanoq ililissasut, maanga Qallunaat Nunaanni aallartartut ikilineriniassammata. Imatut oqarsinnaavunga amerlanerit piareersimanikuunngillat, immaqaluunniit aamma taanna pissutigalugu taamatut nakkaattoortarnikuuvoq, qanoq ilillutik maani saaffiginnissallutik ikioqqullutik ilaasa nalisaramik. Kalaallit Danmarkimiittut angerlarsimaffeqanngitsut aallakaatitami siullermi oqaloqatigaagut. Kalaallinik angerlarsimaffeqanngitsunik sullissisut suleriaasertik pillugu aallakaatitami uani oqaloqatigineqassapput. Danmarkimi naalakkersuisut assatik sarliaannarumanagit kalaallit Danmarkimiittut angerlarsimaffeqanngitsut atugarisaat pimoorullugit iliuuseqarfigisussanngoraat socialministeri Henriette Kjær KNR Avannaanut oqarpoq. Angerlarsimaffeqanngitsunik sullissisut siullermik sammeqqaassavagut. Akunakajami naapiffik Kofoeds Skolep ataani inissisimasoq arnanut taamaallaat naapittarfiugaluartoq maanna arnanit angutinillu naapittarfiuvoq. Naapittarfik ukiut marlungajaat maanna ingerlasoq ornigarneqarluartangaarmat tattorliuffiulereersimasoq naapiffimmi sulisutuaq Line Christensen oqarpoq. Kalaallit Danmarkimiittut ilaat angerlarsimaffeqaraluarlutik suliffissaaleqisuusarput. Arnat naapiffianiittartut Akunakajami amerliartorput. Karen Egede Heilmann ukioq ataaseq sinnerlugu Danmarkimi najugaqarsimasoq oqarpoq naapittarfeqalerneq iluaqutigilluarsimallugu. Naapiffimmi tassa ilai assassorujoorlutik ilaanni. Nallukattat. Uku ilaanni taartertarput, taartikujuttarput. Tassami susassaaleqineq ajorpugut. Suliaqartittuaannangajattarpaatigut taava. Sukujunnik soorlu oqareersunik nallukattat. Ilai oqalorujoortut, ilai fjernsynertut. Nuannertartorujussuuvoq taamatut ataatsimooraagatsigit assut. Angalasarpusi aamma ilaa? Aap, angalasarpugut aamma. Sverigemeeriarpugut, tassami Sverigemiippugut, taavalu Sørymiittarlutalu ilaanni sapaatip akunnera illoqarfik qimalaarlugu iluartartorujussuugami aamma. Ataasinngorpat aamma Søryliaqqissuugut. Tassami. Nuannertartorujussuaq ataatsimooraangatta. Naapiffeqalernera qanoq isumaqarfigaajuk? Iluaq tassa assut iluaqutaasorujussuuvoq uagutsinnut ingammik soorlu imerniartarfiit kisiisa piinnarnagit. Tassami iluartupilussuuvoq. Iluaqutaasorujussuuvoq uagutsinnut taavalu immitsinnut iluamik ilikkarluariaratta ataatsimoortarnerput nuannersorujussuarmik ingerlasarpoq. Christian, hvad synes du om naapiffik? Jeg kan godt lide det sted, det er et dejligt sted at komme, og så møder andre artsfæller. Christian Lynge ukiut 33 sinnerlugit Danmarkimi najugaqarsimasoq oqaluttuarpoq Akunakajami kalaallinik naapittarfeqalermat iluaralugu. Christian Lynge ukiut tallimat matuma siorna Kalaallit Nunaanniissimanerarpoq. Naapittarfimmiittartut ilaat angerlarsimaffeqaraluarlutik kiserliortuusartut imigassamik ikiaroornartumilluunniit atornerluisuusartut oqaatigineqarpoq. Line Christensen oqarpoq kalaallit ilaat qallunaatut pisinnaasaqarpiannginnertik pissutigalugu tunuarsimaartuusartut. Maani naapiffimmi arnallu angutillu arnaanerupput maani Vesterbro imaat naapiffimmi una naatsorsuutaavoq arnanut. Taava suliarisarpara soorlu Vesterbro Torvimi imerniartarfinni assigiinngitsunnilu ujarlernissaq inuttassarsiorniarlugu kalaallit tamaaniinnersut kikkut ikiortariaqarnersut ilai imigassamik ajornartorsiutillit ilai immaqa aniseqqammersimasut ilai ueqarnikut avissimasut taava angerlarsimaffissaarullutik. Taava kalaaleqatissaminnik ujarlerlutik naapiffissarsiorlutik Vesterbroliartarami imaat kalaaleqatitta nalunnginnamik tamaaniit. Naapiffik atorluarneqaqaaq imaasillugu tassami angerlarsimaffeqanngivissi taanna atornerigamikkit. Taavalu uku angerlarsimaffillit Kisianni ima Vesterbro Torvimiittartut aamma taakku atorluartarpaat imaasillugu soorlu pilersaarusiaraangata angalaasalluta. Taavalu taakku imigassamik ajornartorsiortortaat ima illoqarfimmiippeersinnialaarlugit pilersaarusiaraangata angalaarnissamut ilaarusuttartorujussuugami ima iminnginniassagami taavalu aamma kalaaleqatit ilagalugit takusassarsiorlutik. Ataatsimoorlutik. Manna naapiffik unnuiffigineqarsinnaanngimmat qanoq ippa sullissisuulluni taamaattoqarnera? Assut taannartaa takillugu, nalunagut arnartaa ilai. Ima, taavalu angerlarsimaffeqanngikkunik meeqqatillu ilagisinnaanagit. Aammalu, ima, angimminnik najugaqarpata. Takusassagunikkit aamma anaanaasoq aamma angerlarsimaffeqartariaqarami. Taannartaa assut artornaraluaqaaq takillugu imaat sukkanerusumik iluarsineqarsinnaannginnerup pillugu. Line Christensen, naapiffimmi sulinermi saniatigut unnukkut angalaartartoq malinnaavigillatsiarparput. Københavnip Hovedbanegårdianiit aallartissaagut. Kalaallit Danmarkimi najugallit ilaat angerlarsimaffeqanngitsut unnukkut sumi tamani takussaasarput. Unnuk mannalu tamakkununnga sullissisoq naapiffimmi sulisoq malinnaaffigissavagut. Massakkut arnanik ujarlerpunga nutaanik. Taavalu aamma pissarsiareernikuusakka takunngisakka ullut arlaleriit ujarlugit. Tassa marluk maannakkut pissarsiareerakku qujanartumik. Taavalu aamma arnaq kapusarnikuusimasoq aammalu allanik ikiaroornartunik atortartoq aamma ima pissarsiaralugu ullaarnganiit. Sooruna ujarlertartutit? Tassa taamani imaat ujarlissallunga kalaallinik arnanik angerlarsimaffeqanngitsoq siullermik. Imaluunniit aamma imigassanik assigiinngitsunik ajornartorsiutillit. Unnuk manna pissarsilluarputit? Aap, assut. Qanoq siunnersorpigit? Siunnersorpakka, naapereernikuuakka nalunnginnamik suminngaanneersoq imaat adressiup tunniuppara. Taavalu tassami oqartaraluarama nammineq imminut takaninnga naaperiassalluta. Taava kisianni ilai nukissaaruttaarama imaluunniit eqiagilerlugu imaluunniit imernerminni tunngaviit imilertoorsimariaraangama ulluerullutik taava puiortaramik. Tassa maannakkut imaat ilikkarlugu imaat pappialannik tunnioraasalernikuuvunga adressia sumiinneralu, telefoneralu nummer. Taamatut angalaarluni ulorianalaannginnerluni? Ulorianarsinnaavoq. Kisianni uanga ulorianartutut suli misiginngilara. Neriuppunga nunatsinni piviusumik qanoq iliulissasoq, imaat, maanga Qallunaat Nunaanni aallartartut ikilineruniassammata. Aamma tassami amerlatsikkiartunnginniassammata. Artorsaatillu maani amerlaqigamik. Nunatsinni siumoorlugu iluarsineqarsinnaasariaqaraluarama. Naapiffimmiittartut amerliartuinnartut sullissisunut oqaatigineqarpoq. Maannamullu arnat angutillu 14-it pimoorussillutik naapiffimmiit sullinneqartut Line Christensenip oqaatigaa. Frederiksberg Centerimit aaqqissuunneqartumik kalaallit imigassamik ikiaroornartumillu ajornartorsiuteqartut marsip aallartissimalerneraniit katsorsartillutik aallartissimasut Line Christensen oqarpoq. Akunakajami naapiffimmi pimoorussamik sullinneqartut 14-it katsorsartillutik aallartissimasut oqaatigineqarpoq. Frederiksberg Centerimilu katsorsaanissaq kalaallisut siullerpaamik ingerlanneqartoq oqaatigineqarpoq. Angerlarsimaffeqanngitsut peqqissutsimikkut aamma ajornartorsiortarsimammata misissuisarnerit akulikinnerusumik aaqqissuunneqartalersimapput. Misilittagaqarsimasut pillugit Erik Christensen ima oqarpoq. Det er alarmerende mange, der har TB konstateret. Og vi sørger så for, at de bliver indkaldt, sørger for, at de bliver transporteret. Kalaallit angerlarsimaffeqanngitsut ilaat tuberkuloseqarnersut siorna aasakkut misissuiffigineqarmata tupaallaatigineqaqisumik paasineqarpoq tuberkuloseqalersimasut ilimagisamit amerlanerusut. Kofoeds Skolemi kalaallit immikkoortortaqarfianni pisortaq Erik Christensen oqarpoq. Taanna nangilluni oqarpoq. Taamanili misissuineq aallartinneqarmat TB-qartut napparsimavinni katsorsartereerlutik peqqissisimasut. TB-qalersinnaaneq pillugu eqqumaffigisorujussuuarput malinnaaffigalugulu. Taamaattumik maannamut eqqumaffiginninnerput iluatsilluartutut oqaatigisinnaavarput, Erik Christensen oqarpoq. Angerlarsimaffeqanngitsut sullinneqarnerisa saniatigut Kofoeds Skolemi assigiinngitsunik sammisassaqartitsiniarneq Kofoeds Skolemiit aamma ingerlanneqartarpoq. Kalaallit Danmarkimiittut ilaat angerlarsimaffeqaraluarlutik suliffissaaleqisuusarput. Taakkulu unittuunnginnissaat anguniarlugu Kofoeds Skolemi assigiinngitsunik suliaqarsinnaasarput. Kofoeds Skolemi kalaallinut sullissisut tallimaapput, mersortarfimmilu sulisoq paasisassarsiorfigalugu oqaloqatigiillatsiarparput. Tassa assigiinngitsunik nammineq suliaqartarpugut, maanngaanniit akigisarparput. Suut imaat pilerigineqarnerpaajusarpat? Isersimaat annermik akigisarparput. Kikumani sulisarpat? Kommuniminngaanniit aktivererneqartut. Arbejdsformidlingiminngaanniit maanga nassiunneqartarput. Qanoq sivisutigisumik maaniittarpat? Assigineqarpoq, ila qaammatit pingasut, ila ukiup affaa. Maaniilluareeraangamik assigiinngitsunik suliaqarlutik. Naammassigaangamikku maaniinnertik taava sulerisarpat tamatuma kingorna? Ila mersortarfinni suliffinittarput. Ila allanut aktiveringscenterini suleqqilluta. Kofoeds Skolemiit angutit angerlarsimaffeqanngitsut najugaqarfianni sullissisunut atagu ikaarsaaginnariarta. Angutinut angerlarsimaffeqanngitsunut oqaloqatiginnittartoq Henriette Berthelsen oqarpoq angutit najugaqarfiat Sundholmimiittoq siornaak pilersinneqartoq. Henriette Berthelsen aamma oqarpoq Danmarkimut nuuttartut amerlanerit pilersaarutaanngitsumik nuuttartut. Maaniipput taamaallaat angutit, angerlarsimaffeqanngitsut. Arlalipparujussuit nunatsinni aalisartiginikuusut. Soorlu kilisaatini aalisartiginikuusut. Maani uniinnarnikuullutik angerlarsimaffeqarnatik. Taavalu aamma ilarparujussuit qallunaamik aappaqarlutik maanga nuunnikuusut. Taava avillutik angerlarsimaffigerullutik taava aamma aqqusiniinnarmik angalaalernikuusut. Tassami pisaseqartitsiniartarpakka soorlu nalukkiartittarlugit qajartortarluta Knuthenborg soorlu arlaannik aallartarpugut taava igaqatigiittarluta aamma naleqatigiilluta. Qanoq iligisarpaat? Iluarilernikuuaa, ullaakkut, tassami ullaakkut maaniittarpunga ullaarnganni ualiup tungaanut. Taava ulloq naallugu maaniittoqartariarmat iluarisarpaat oqartarpoq iluaralugu. Iluaralugu. Sutigut aamma ikiortarpisigit? Tassa oqaloqatigisarpakka. Kisianni itinerusumik oqaloqatigineq ajorpakka Henny tassa tassami. Henny oqaloqatigisartussaagamigit. Taava aallarniilaartarpunga. Taava tassa soorlu ikiorniarsarisarpakka aamma sussanersut, soorlu sagsbehandler attaveqartinniarsarisarlugu paasiniartarlugu kikkuunersut. Ila nalusaaramik kikkuunersut. Paasiniaasarpunga pulateeqarfiliaqatigalugit parnaarussaagaangama attaveqartinniarsaralugit soorlu taamatut. Suut ajornartorsiutigikkajunnerusarpaat? Soorlu taakkua amerlanerit meeraqarput, qallunaanik arnanik meeraqarput. Ajornartorsiutigisarpaat anniaatigisorujussuullugulu meeqqatik najorsinnaannginnamikkit. Ilaasa soorlu qujagisorujussuugaluarlugit, najorusukkaluarlugit taamaaliorsinnaanatillu. Taavalu ilaannikkut soorlu taakkua nuliaanikuusut ila, suna tamaat aqqutigalugu, meeqqatit ila meeraat takoqqunagit assigiinngitsunik iliortaramik. Anniaatitik assigiinngitsut tamakkua meeqqamut tungaatigut oqaluuserinerusarpagut. Taavalu ilaasa soorunami angerlarserneq. Aamma taanna ukua angutit suliuaannarnikuugaluaramik ila nukersorlutik, aamma tassanngaannaq taamatut ila inuulerluni suliffeqarnani, aamma artornarsinnaagami qamuuna. Assigiinngitsorpassuit ilaasa soorlu ilaqutaat nunatsinni toqugaangata. Aamma taamaalilluni ilaqutaqarneq ajorama ilai. Taamaalilluni aamma oqaloqatigisarpakka. Sunaluunniit nalunngilaat maannakkut, sunaluunniit ajornartorsiut pigigaangamikkit uanga taava saaffigisinnaallunga. Taamaannikuunngilaq ila allamik saaffissaqarnikuunngikkaluarami. Taavalu aamma soorlu kommuninut, socialinut, assigiinngitsunut nakorsiarnissamut, assigiinngitsunut saaffiginnissagaangata, siunnersorlugit ikiorlugillu pisarpakka. Saaffiginnittartut Danmarkimut nuukkaangat qanoq piareersimatigisarpat? Imatut oqarsinnaavunga amerlanerit piareersimanikuunngillat, immaqaluunniit aamma taanna pissutigalugu taamatut nakkaattoortarnikuuvoq, qanoq ilillutik maani saaffiginnissallutik ikioqqullutik, ilaasa nalisaramikkit. Ilai iluamik qallunaatut oqaluppiarsinnaannginnamik. Ilaasalu taava pissutsit maani qanoq ittuusut nalullugit. Imaaliinnarlu taava ilaa soorlu meeqqat qimakkusunnagit. Amerlanerit piareersimanngillat. Taavalu kalaaleqatit ilaa ilagileraangamikkit, kalaallit aamma uagut imaakkat ilaa immitsinnut ikioqatigiittarluta. Ilaasa kommuniminngaanniit ikiorneqarnikuunatik qaammaterpassuit ikioqatigiilluta tassa imminut ulluminngaanniit ullumut nerisassat tungaatigut assigiinngitsullu tungaatigut. Arlallit naapittarnikuusakka maannakkut pissutigisarpaat nunatsinni soorlu inissaqannginnamik. Arlallit taakkua angutit sullitakka angerlartarnikuugaluarput nunatsinnut. Ilaqutariinni najugaqarlutik, nuuttaqattaarlutik, naggataatigut taava maanga utiinnartarnikuupput. Nunatsinni suliffissaqannginneq, inissaqannginnerlu pissutigalugit. Ukiut ingerlaneranni, uanga ukiut 20 sinnerlugit maani najugaqarnikuugama, taava qaninnerusumik ilaa ukiut kingulliit ukua sullillugit. Malunnartorujussuarmik amerliartorput maanga Danmarkimut nuuttartut inuit ajornartorsiutit taakkua tunngavigalugit. Pikkunalaaqaaq sullitaralugit assut angutit, anguterpassuit taamani taava arnaaniarluni killilersuiniarluni assut pikkunartarpoq. Ilaanni naveersittarpunga assut. Kisianni aamma naveersisarpunga. Kisianni nukittunniarnaqaaq taamani suliniarluni. Kisianni maani Københavnimi aamma inissaaleqiffiumma ukiut qassit utaqqisariaqartarpat ilaat? Tassa ilai utaqqinikuupput immaqa ukiut 10. Taamaappoq maani Københavnimi taama sapernartigigami. Immikkut ittumik tassa taamaattumik ikiorniarsarivagut uagut, kommuni ataatsimeeqatigisaqattaarlugu. Periarfissammi qanoq ippa maannamut? Sapernartorujussuupput. Sapernartorujussuupput ukiorpassuit tassa inuit utaqqisarput. Immikkut ittumik taamaalillugu ikiortariaqarami. Aamma sivisuallaaqigami utaqqinikuupput. Kalaallit Danmarkimiittut angerlarsimaffeqanngitsut pillugit aallakaatitami siullermi oqaloqatigisagut tamarmik initaarsimapput. Angutit Sundholmimiittut tamarmik initaarsimasut Kofoeds Skolemiit nalunaarutigineqarpoq. Julius Zeeb immikkut initaarsimavoq, Pia illoqarfimmut allamut nuussimavoq, angerlarsimaffeqanngitsullu najugaqarfianni ineqalerluni. Kofoeds Skolemi kalaallinut sullissinermi immikkoortortaqarfimmi pisortaq Erik Christensen oqarpoq kalaallit Danmarkimiittut angerlarsimaffeqanngitsut ilimagisamit amerlanerujussuusut. Maannamullu misilittakkat ilisimasallu tunngavigalugit angerlarsimaffeqanngitsunut sullissineq annertusaaffigineqassagaluarpat Kofoeds Skolemit sullissinerunissaq ammaffigineqartoq Erik Christensen oqarpoq. Angerlarsimaffeqanngitsut pillugit arnani angutinillu sullissineq pilersaarusiornerillu Kofoeds Skolemit Kalaallit Illuannit Københavnimilu kommunimit aaqqissuunneqartarput. Kalaallit angerlarsimaffeqanngitsut pillugit sullissineq Københavnimi Kalaallit Illuata Illustrerimiittup aamma suleqataaffigaa. Københavnimi Kalaallit Illuanni siunnersorti Michael Fleischer oqarpoq angutit Sønholmimiittut amerlanerit siorna initaarsimasut. Københavnimi Kalaallit Illuanni siunnersorti aamma oqarpoq kalaallit angutit angerlarsimaffeqanngitsut illoqarfiup qeqqani takussaanerusartut. Michael Fleischer aamma oqarpoq kalaallit Danmarkimiittut angerlarsimaffeqanngitsunut sullissineq annertusaaffiginiarlugu Københavnimi Kalaallit Illuanni siunnersortimik ataatsimik atorfinitsisoqarnissaa pilersaarutigineqalersimasoq. Kalaallit angerlarsimaffeqanngitsut atugarisaat ilisimaneqartut Inatsisartut isumaginninnermi ataatsimiititaliaani siulittaasoq Gudmand Rasmussen oqarpoq. Angerlarsimaffeqanngitsut pillugit annerusumik eqqartuisoqarsimanngilaq iliuuseqarnissamillu Inatsisartut isumaginninnermut ataatsimiititaliaat ammasoq Gudmand Rasmussen aamma oqarpoq. Kalaallit Danmarkimiittut angerlarsimaffeqanngitsut atugarisaat pillugit suleqatigiissitamik pilersitsisoqarniartoq Folketingimi ilaasortap Kuupik Kleistip oqaatigaa. Folketingimi ilaasortaalerattali tamakkua pillugit saaffigineqaqattaarpugut taavalu inuit aamma tamakkuninnga sammisaqartut oqaloqatigillattaasimavagut manna tikillugu taavalu aalajangernikuulluta siullermik kalaallit maani atugarliortut pillugit suliaqartut inuit katersorniarlugit ilaatigut pissutigalugu sukumiisumik ilisimaneqanngimmat ajornartorsiutit qanoq annertutiginersut, inuit qassit pineqarnersut, sorpiaanik ajornartorsiuteqarnersut, sumiinnersut, paasissutissallu allat katersorniarlugit suliassat taamaattut aallartipparput. Uagut kalaallit qallunaatut innuttaassuseqaratta, tassa qallunaat naalagaaffianni 18-erput pissutigalugu innuttaassuseqaratta kalaallit maaniittut immikkut pineqanngillat naak ajornartorsiutaat qallunaaqqinnermut naleqqiullugit allaanerugaluaqqisut. Tassa taannaana pissutigalugu immikkut isigisarialittut suliassat una aallartikkipput tassa. Kisianni aalajangiutereerikkatta ilagivaat pisinnaatitaaffiit assigiinngitsut naapertorlugit pitsaanerusumik kalaallit ikiorneqarsinnaanerat periarfissaqannginnersoq misissorniarlugu. Soorlu eqqarsaatigineqarsinnaavoq nunat tamalaat akornanni isumaqatigiissut naapertorlugit atugarliortunik qanoq ikiueriarsinnaaneq samminiarparput. Aamma imaassinnaavoq tamakkua atugarliortut akornanni angerlarusuttoqaraluartut nunatsinnut. Aamma taakkua misissuiffiginiarpagut. Oqaatsinik ilinniartitsinermut tunngasoq aamma samminiarlugu aalajangernikuuvugut. Ilaatigut paasereeratsigu oqaatsit assut ajornartorsiutaasarsimasut kalaallit pisortanut ikiuiffinnullu saaffiginninniarnerminni naammattumik qallunaatut oqaaseqanngikkaangamik attaveqartarniarnera assut ajornakusoorsimammat. Taanna aamma samminiarparput. Kalaallit Danmarkimiittut angerlarsimaffeqanngitsut pillugit Danmarkimi Naalakkersuisut pimoorussillutik siunertalimmik iliuuseqartussanngortut socialministeri Henriette Kjær oqarpoq. Kalaallit Danmarkimiittut angerlarsimaffeqanngitsut qallunaatulli innuttaassuseqaraluarlutik angerlarsimaffeqanngitsut ilaat inunnik isumaginninnermut allaffinnut saaffiginnittanngillat. Taamaattumik qanimut tikillugit ikiorsigasuarnissamut periarfissat pillugit nassuiaanneqartariaqarput, Henriette Kjær oqarpoq. Henriette Kjærip kalaallit Danmarkimiittut angerlarsimaffeqanngitsut qasserpiaanersut oqaatigisinnaanngikkallarnerarpai. Socialministeria pereerput kalaallit Danmarkimiittut angerlarsimaffeqanngitsut ukiut qulit sinnerlugit ineqaratik sumit tamaaniittariaqarnerat pissusissamisoornersoq. Henriette Kjær akilluni ima oqarpoq. Nej, det er absolut ikke rimeligt. Og det er også den politik, jeg ønsker at ændre, fordi selvom at det er sådan meget politisk korrekt og fint at sige, jamen, en grønlænder, det er også en dansker, fordi der er dansk statsborgerskab, så er der altså nogle kulturforskelle, som jeg mener, man skal tage alvorligt og så gøre noget ved, fordi det er jo meget Naamik, bekvemt for den danske pissusissamisoonngilluinnarpoq. Taamaammat angerlarsimaffeqanngitsut pillugit politikki allanngortittariaqarsoraara. Kalaallit qallunaatulli innuttaassuseqaraluarlutik kulturikkut allaassuteqarnerat immikkut isiginiarneqarnissaat pingaaruteqarluinnarsoraara. Taamaattumik piffissanngorsoraara angerlarsimaffeqanngitsunut ikiorsigasuarnissamut periarfissanik annerusumik nassuiaasarnissaq sulissutigineqartariaqartoq. Danmarkimi inunnik isumaginnittoqarfinni sulisut kalaallit tunuarsimaartarnerat pillugu annerusumik paasitsinniarneqarnissaat pingaaruteqarmat sulissutigerusuppara. Soorlu aamma qallunaattut oqaatsit piginnaaneqarfigerpianngikkaanni nutserisoqarsinnaanissaq periarfissiuunneqarsinnaasoq. Kalaallit angerlarsimaffeqanngitsut pillugit sukumiisumik paasissutissiissummik atuagaaqqiornissaq socialministeritut sulissutigerusuppara. Folketingimi ilaasortat paasisaqarluarnissaat ajornartorsiutillu pillugit malinnaanerunissaat angujumallugu. Socialministeri Henriette Kjær oqarpoq. Kalaallit angerlarsimaffeqanngitsut atugarisaat pillugit ukiorpanngulersuni iliuuseqartoqarpiarsimannginnera pillugu maanna ukiunut tulliuttunut suliniaqqinnissamut pilersaarusiortoqarnissaa sulissutigissavara. Tamannalu aasap ingerlanerani pisinnaanissaa naatsorsuutigaara. Tamatumalu kingorna suleqatigiissitamik pilersitsisoqarnissaa aamma sulissutigissavara, Henriette Kjær oqarpoq. Kalaallit angerlarsimaffeqanngitsut pillugit inunnik isumaginninnermi naalakkersuisoq Ole Dorph oqaloqatigeereerpara, taamaattumik qanimut suleqatigiinnissatsinnut ammavunga, socialministeri nassuiaavoq. Kalaallit angerlarsimaffeqanngitsut pillugit inunnik isumaginninnermi naalakkersuisoq Ole Dorph oqaloqatigeereerpara, taamaattumik qanimut suleqatigiinnissatsinnut ammavugut, socialministeri nassuiaavoq. Københavnimi kommunip allaffissornikkut arriippallaamik ingerlatitsiniartarnera isorineqartarmat tamatumunnga tatillugu socialministeri akilluni oqarpoq Københavnimi inunnik isumaginninnermi borgmesteri Bo Asmus Kjeldgaard allaffissornerup qanoq ingerlaneranik attaveqarfigissallugu. Tamatumunngalu atatillugu oqarpoq angerlarsimaffeqanngitsut pillugit borgmesteri suleqataanissaminnut piumassuseqarluartoq. Kalaallit angerlarsimaffeqanngitsut pillugit nunatsinni ammasumik oqallinnerunissaq pisariaqarluinnartoq isumaginninnermut naalakkersuisoq Ole Dorph isumaqarpoq. Uagut ajornartorsiutigut nammineq aaqqissinnaasariaqarpagut, imaanngitsoq kalaallit ajornartorsiuteqartut nunaminni ikiorneqarsinnaanngikkunit nunanut allanut aallaannartassasut. Danmarkimi kalaallit angerlarsimaffeqanngitsut amerliartunnginnissaat kissaatigaarput, taamaattumik angerlarsimaffeqanngitsut atugarisaat aaqqiiffiginiarnissaannut peqataarusuppugut. Aamma Danmarkimi isumaginninnermut ministereqarfik qanimut suleqatigaarput, isumaginninnermut naalakkersuisoq Ole Dorph oqarpoq. Angerlarsimaffeqanngitsunit sullissisoqartuassappat naalagaaffimmiit aningaasaliissutit 4,3 millioner koruuniusut amerlanerusariaqartut oqaatigineqartarpoq. Angutit angerlarsimaffiat maanna najugaqarfigineqanngitsoq najugaqarfinngorteqqinneqassanersoq pillugu Københavnimi kommunimit akissutissaq juullinngitsiartorli utaqqineqalerpoq. Kofoeds Skolemilu sulisoq oqarpoq kalaalerpassuaqartoq angerlarsimaffeqanngitsunik inissanillu pisariaqartitsisunik. Pisortallu iliuuseqarnissaat utaqqineqartuarsinnarpoq.